Ano mbona sila to? Ano mga balkon de chikatiyan de bazar? Não se pare. Iya. Kare. Alô? Karakôry ala? Ino vaovao agny? Ary iandrôma rô mbola fenerivo? Ano ni 125 madame? 125 000. Ah, luako naman. Luako naman. Bola tam-tamangi. Iya. Nah. Salut hein. Okej, kia. Är det för barn? 250 000. Ari manao décodage? Manao décodage? Ohatrany? 25 000. 25 000. Rehefa avy zay mandalo mbola ian-tsaina aloha. Lancaram. Ah, sekarang tadi. Coba misi asal mereka. Menaiki sisa zai cuma kehias. Nanti na maksudnya saya tuh le anis pengena cincin comis. Zai itu cuma kehias. Iya. Ya mandara. Iya. Ano ka asiri na itara ta bazar tanyo. Asana na kore kano. Raha misy ino? Sala tantara ko asfo. Rahazing tanya. Raha misy ino? Almono ng telefon ni Manya nasasanang dan krali. Ito niyang zel kung tamninga. Izyav na ano ganip ng tansabat ni sabat chikat hedam tansabat iza. Izyav ko ni sa ni tang nanay sa tang nanay ng kanilo chinuska. Niala ta keza den tek ng taro kan kaza. Nangar kaza ka tungo deni tanani kung na marar zay. Ino tsy nivolagnanao zegny taminah mbola takagny? Zara tsy afaka volan-zegny taminah. Za ka nivolagnanao zegny takagny fa nampafantarika azy edy za. Efa zegny la tsy nivolaniko azy taminao za tsy marary nandray hiady a bazar be makerikerry za andray hiady a bazar be eky be anao ka nivolaniko taminao zegny lerina tsika takagny ka efa tsy haiko edy raha nahazo andray ohatry zay.
dia aleko nanginy fô za tonga an-tragno zany volagna azy aminazy zao Izy avy iny donc raha lefaka nata. Efa tsy haiko atao izy azy viaviely. Asiny raha tegna objectif-nazy amin'ny tena. Take za take tamivadika taloha tabitabenavy kaiky mitsaboka. Za ka manamotro azy rô. Ahintsiko nifinazy jiaby le aloha izy. za apky le magnanjegny le tsy tiako ataonao zegny le tsy tiako ataonao manjary anao ndraiky idira izy milefaka anao ndraiky midira antsao izy koa fa lalitra fa lefaka perfecta fô zegny edy miaiky tsy mahalala tsy mamparary mandefitra amin'ny raha magnanjegny Aby nandefy dava fô raha jiaby tsy mandalo. Priska, midikoa ka anao zany sy raha volagnina aminao. Averinao ino edy zay? Avia ka anao. Anao karaha tsara ka. Anao karaha mihegny nagnino manao? Zaho edy anao raha ty volagnina aminao. Mbola tianao mariky sa tsy tianao? Tiako fô. Nanao koa. Izy koa refa manambady. Regninao ka magnandeha ka mbola tianao izy alohantsika hiasa. Anao mio conseil ataontsika fomba andavanantsika tandratrano-jare io anao avy tafierina amin'ny mariky. Izegny rô sarotra. Ino masarotra zay? Izy koa refa manambady fa sarotra aminah rô tsabo zegny. Regninao zegny tsy sarotra. Raha satriariko fô tsabo aby. Zegny e. Iaraka. Ya, amin'ny magnaraka antsika mitrotro hoe efa tonga de action. Regninao tsika zegny? Ya. Priska. Ala. Teza fa manao drako. Teto fogna. Ara anao vakansy kony tsary ite. Mipetraka Tamatavy rô io. Zay. Aveka anao tantarako raha. Mitondra tragno boka za take. Ke za mitondra tragno iny nisaboateny viavy atao i Anzelle zay. Nisaboateny kony toka tragno rô nandika ny sarika boka za tsy diniko boka rô i raha i. Ara vite ndraiky za nitrotro tamin'ny enao boka i Raymond. I Raymond. Izy mbola njengjengy za tsika niaraka nianatra iny. Zay nitrotro mbola za lefa vasivasy tamin'ny zalainy nisaboateny Anzelle iny boka. Za ndraiky tsy mbola tsy nanderany i Raymond zany nifitahiny boka za indesiny Mazengao izy. Nefa za take nialany tsitiko rô nandianany. Kela za kety rô nisarabadiana. Za kety tsy aiko karaha tsaboka. Za nieriny tamin'ny tanty iny tsy nahoany tsy nirese. Kela za kety tsy aiko karaha tsaboka. Tsy aiko tanandia mamory tsy velively tegna elinahy koa zay. Ako anao ko mbola ndesikagny. Mampainaky iny fa zany drako koa. Alonao toroako hevitra io. Magnanaova internet anao mbo mizavazaha. Za rô tsy hagnano zegny. Sady raha mandany vola mitsapa sansika. Za rô tsy hagnano. Za tsy hagnano fô heky. Fô magnano zegny io. I Anzelle nitrotro taminah taroho. Ke izy nivolagna andao izy andeha anao io mbola tiany marika anao efa andao izy anao andeha andravizintsika za i marika fa andre io mbola tafieriny fogna ozy. Ke i Anzelle tary nivolagna taminah ke za rô mba mila fagnampiagna aminao. Juska andre rô tafiery. Ie, izy anao io mbola tiany marika ozy taminah. Juska izay edy io mbo ampiako anao amizay fa zegny vitiko zegny drako io. Ia. Amediny hely. Ke zegny io e. Za anao ka magnotany za mizahazaha ampitany école ankekabe ko. Tsisy olo tsy mahay za ka kofa de mandala ko anao mizahazaha. Izy koa regny raha. Ya. Zegny. Ano siya? Latsari. trabalho Yes, trabalho. Aí eles matam. mas tá só ameaça isso
Tsy zay izy io misy raha io diako aminazy igny za koa nagnanotsy baba an-tragno io koa la tsy ampy vôla za ko nenenga ela aminazy za. Izy no tseky e. Raha izy ka tonga kely sa volagna aminazy nisy olo za anao te zay ataova aminazy. Zay aminazy. Anao ka manokana zay fa hainao zegny zay ataova aminazy. Regny zegny. Zay. Merci mamanga. Akora tô! Mandroso! Mandroso, petrapetraka ka. Nekat kumbaga sa wala mga buong-buong. Tsahara po, yung mabuhay laila. Sisi boboy. Akabaro ka ka. Avalo ko mandalo, po siya ite. Are si Zalahe. Lakas nangin na may miyasa rin. Ary raha ketiko za io koragna aminazy fa za io zegny ka tsy tonga ty matetiky za gaga fô za io fomba nahita asa io. Kaya za io amin'ny herinandro tanoa. Tsara zegny. Nahita asa zegny. Kaya ako mamang-magzaya kat-kat. Mamangy ndraiky fô fa tsy karaha lay taloha fô mety sofisofy eky e. Ngoma daw ka tsy bagay-isip. Kaya mo na kayo miasa. Izy misy amin'ny resaka protection zay fiarovagna ny atiala ikela za io zegny amin'izay tantiko miasa. Tsara zegny. Miara-tialantsika ty ane. Ia, avy amiko polisy ty raha. Andro ray mafana ka tsisy fiarovagna tegna sahiva. Mandasa hanigna. Ia, tokony atao zegny tragno finanagna azy fa za io zegny mbola misy dossier tsy paregny. Antegna atotry zegny za kely. Kaya ka tonga kely nga volagna izy e. Avy teo nga magnaraka ndika zay. Iya, merci mamanga. Anao karaha mbola comme ny votre cerveau-nao io jiaby tsy mahasofanao dô karaha volaky zay mbô ialaela izy tsy koragna tegna anatoko akory marô tsy haiko no tegna anatoko ialaela izy malô tsy koragna anao ve mierina mizy Jerry. Zambo lang de ano? Che. Zambo sa ulo. Regno, que o telefone não me chama de marca. Deixa eu te papel privé de mandei pelos kok karena seperti stressnya. Ya. Yan telepon. Sige ko no di sol na mga scotch yake. Karapel privé. Ako na siya magkapel sa mga telephone.
Izaho fô zany. Ia. Ary takeko ne. Nisy olo mandeha zahanao viavy zay. Izy nanontany Marcos. Efa izy tsy akeo za taminazy. Izy te misy ino za? Efa volagna aminazy fa volana mizaha tsy ampy ndeha nanaovanay tragnonay eo. Ao za. Kena amin'izay anao zay mandeha aminazy eo izy. Anao tsy mitesitesty zany ndraiky. Itestanao menino za. Marina flankelinao zay za tsy mandeha. Fa ivonjeky rendez-vous zay aiza anao zay? Mandeha aminazy eo izy. Za fa manana tragnon'azy eo ka tragnon'iny. Za mbô gaga fa zegny fogna ozy te. Zegny fa za afaka misabora. S'appelle privé. Allô? Allô? Marco mas é? Azon mas é. Regninao. Mitongavy hitanao amizao fotoana zao mitongavy amin'ny Florida edy akagny za mikoragna aminao. Ia wa. Nakory izy? Nagnety izy izy? Ie, nagnety ndraiky izy. Raikitry zay gongna. Zay. Mila komba famaky misy misaraka fa zareo akeo ambelantsika. Avy avantagenao koa zareo ka misaraka. Vonjenao fotoana menianao zany e? Ie. Sim. Amanhã. Hindi mo naman doon. Hindi naman ba sila magpantanin Za ka namonjy an son'olo tamin'ny telefôny. Kailangan ako. Ipriskap izy naman son'olo. Ipriska? Okay. Za tonga takany. Za ka fotoagna fitsapiheriny baka izy. Porque aloha za tandrinesiko raha volagniny. Fôno herina aminazy. Ketrika za sady mahiny. Ino raha pahinina amin'izay? Tsy mbo hainao kaya mampahininy izy amin'izay ke. Tsy za ako toko mahininy amin'izay fitianao. Certo. Nanino manao ty ao karaha nanjony? Mety Kigali misy ty fô. Raha raha Ya. Decorativa? Ya, mbola zao fô ya. Ambelo ko kay malo andre za olo Ye, Lore sa Kiliana. Manakory raha be hevitsika tin'olo trano io. Karaha finataontsika ny hevitra karaha tsy mety nisarika zareo. za ko mety tsy haiko raha ataoko za ko mbô tsy haiko raha ataoko. Ary anao, ino ndraiky mbô hevitranao? Ah bon, zao izy. Ambilazana ny farafahaizako azy fa vitantsika fô izy. Ya. Mbô tsara ediky zay fô izy ka za ka bôka mbola mandeha agny za fahenjare. Kay fôtagna miako fogna hevitra mariko andre izy igny mbô tanterahatra andre fô vitantsika fô izy. Anao za décourage bôngala. Zegny zay andeha fô atao vasanao. Ie.
Misy izy io. Misy izy? Vera. Meza vera raiky. Meza roa vera. Prisca, aiza fa motanao izy karaha neriny le ohatra amin'izay anao. Udah. Oh, Maruso. Zarika. Maruso. Tsara. Merci. Akory aby ary izy io? Tsara zay. Mbola tsara, koa fahasalama. Ino elaela zay rô? Tsisy raha fambindiny ato e. Tsara zay. Ary izy ramose? Lasa miasa izy. Lasa miasa? Zahira juste mamangivangy fogna mbô manontany fahasalamananare. Ela sarita boka ary izy. Tsara fô zay ty. Tsy magnino manginginy aby fô. Ary anà karaha tsy mavilavila vinanto raha magnino e? Olo rera-dreraka fa tsy magnino. Tsy marary. Hitako mitarahinahky bôka rô karaha hafahafa nandre e. Tsy magnino biza. Reraka fôgna. Izy koa misy problème mifampizarà e, afahagna mifagnampy. Zegny